โอเคครับกลับเข้าสู่ Horizon Forbidden West ในไลฟ์ที่ 14 นะครับไลฟ์นี้ก็เป็นตามที่ผมบอกว่าคือผมจะมาเคลียร์เควสลองซึ่งช่วงนี้มันก็เข้าช่วงท้ายของเนื้อเรื่องแล้วมันใกล้จบแล้วเควสลองก็เหลืออีกไม่เยอะนะเดี๋ยวขอดูโอเคเควสหลักเนี่ยเหลือแค่2เควสส่วนเควสลองนี่เหลือ3ซึ่งเควสนี้ก็อาจจะไลฟ์นี้ก็อาจจะดูสั้นๆนะแต่ว่าที่ผมบอกไว้ในไลฟ์ที่แล้วคือผมจะเคลียร์เควสลองตัวนี้2เควสแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าส่วนไอ้ตัวนี้ทอเน็กก็จะทำด้วยจะปลดล็อกพื้นที่จะได้วิ่งหาของให้เรียบร้อยโอเคในตอนนี้ผมอยู่ตรงเกาะที่เขาตั้งชื่อกันว่าแลนด์ฟอลนะซึ่งก็คือไอ้ซานฟรานซิสโกโอเคหลังจากเคลียร์เรื่องในไลฟ์ก่อนหน้านี้เจมินี่ก็เจอการสูญเสียอะไรเยอะแยะไปหมดจนภารกิจก็ภารกิจของพี่โคทาโร่ผมยังทำต่อไม่ได้ต้องทำภารกิจปีแห่งเทนภารกิจหลักให้จบก่อนซึ่งก็ผมจะเอาไว้ทำไปไลฟ์สุดท้ายเลยขอเคลียร์เควสลองให้หมดก่อนฮะก็โอเคส่วนชุดผมยังใส่เป็นสกินเหมือนเดิมนะสกินเป็นเงาของชาวคาจาส่วนชุดหลักๆคือไอ้ตัวนี้ช่างฝีมือชาวออสเตรเลียโอเคเช็คอาวุธของกระสุนครับครบเรียบร้อยแล้วพอยังพร้อมมารับเควสเลย Ancestor, please. It's about my brother. I don't mean to disturb you, but I've run my requests through every channel and I've gotten nowhere. Just take me through it. Apologies. My name is Jomar. I'm the weapons officer for this expedition. It's my job to ensure the troops are armed and prepared for what's out there. And I've failed to do so. My younger brother, Oris, his unit was sent to scout the tower on the northern side of the island. They should have returned by now. The Overseer has denied my request for a search party, and defying him would mean dismissal. Or worse. You think they might be alive? Oris has been obsessed with San Francisco ever since I can remember. He jumped at the chance to join this expedition. I have to believe that fate isn't cruel enough to make this place his tomb. If you help me, I'll get you access to any weapon in my stock. If I make my way up north, I'll look for your brother. Thank you. If it helps, my brother carried an ancestral relic with him. I believe your focus might be able to pick it up. What kind of relic? A small metal piece dangling from a chain with a hologram of San Francisco, which is why my brother always had it with him. The diviner speculated it was some kind of beacon, inviting the ancestors to visit the city. Speculated. จริงๆควรไปเปิดไอ้ทอนี้ก่อนค่อยมาเก็บพวกเควสลองจะได้รู้จุดรู้ทางวิ่งแต่อันนี้ไม่ทันละรับเควสไปแล้ววิ่งสดเลย It meant so much to Oris. I'd like to keep it safe for him. Of course. ว่าเป็นเควสธุระนี่โอเคใกล้ๆอยู่เป็นเควสธุระแล้วเควสนี่ของเราหายไปไหนอีก3เควสล่ะอ๋อของเอาวาอีก1ของเอาวามีเควสของเอาวาลืมโอเคหลงทางหาทางออกหมู่บ้านไม่ทันสักทีในหมู่บ้านนี้
ไปได้เหรอโอเคดำน้ำมันอยู่บนหอคอยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด on the beach. A Quinn scout. I need to get closer. See if he's carrying a relic like Jomar mentioned. No relic. Can't be Jomar's brother. I should take a look around. See if I can find anyone else. More dead scouts. I should check if one of them is Jomar's brother. But I'll need to get rid of those machines first. ต้องบวกนะไม่เห็นเห็นแล้วมันทันกดไม่กดได้นี่หว่าโอ้โหโดนถีบกระเด็นติดอย่างนี้ติดลงมาโอเคไอตัวกินมดนี่ตัวปัญหามี2ตัวเนี่ยโดนระยะไกลก็โดนตายยากตายยิงจริงโอเคอันนี้ไม่เข้า1ได้แค่1 2อันนี้ไม่ทันอีกอะตายปะ That's all of them. โอเค I should check the scouts. โอ้2 คนเลยเหรอ There's no relic. Not sure if either of them are Oris. But maybe one of them dropped it as they fought off the machines? My focus might show me more. Huh. Nothing. Maybe my focus can pick up their tracks instead? There. Maybe Oris escaped the machines.
Better see where it leads. โอเคตามรอย Not just full, but เหมือนว่าวิ่งหนีหายไปทางไหนmachine. It looks like it gave chase, but Oris fought it off. Looks like he ran inside the tower. Way to escape those zombies out there. Tracks end here. He must have climbed up this tower. เอาไม่ถึงโอ้มุมกล้องอะไรวะเนี่ยไปทางไหนอะขึ้นโอเคไปทางไหนอีกขึ้นเฮ้ยแรงเกินไปมั้งซันวิงโอ้ล่วง yes โคตรแรงเลยคือต้องเคลียร์มันก่อนจริงๆนะไปหน่อยมาละ โอ้มันยิงกระสุนพลาสมาไม่น่าแรงจัดไม่โดนโอเคมาล่วงสิเดี๋ยวติดมือแต่ไม่ล่วงเฮ้ยโหหน้าปลาระเบิดมากเลยตายมันตายตัวไหนวะไม่โดนไม่ปักอีกโดนยังไม่ปักโอเคนี่โดนติดเบอร์รี่ตามจอตายแล้วทีเฮ้ยิงตูดเลยนะไม่โดนผมเฮ้ยปลาจ่อๆแล้วเนี่ยจะจุ๊กเก่งกันไหนวะ
เอาโอ้โห For the next fight. หมดนะยาทั้งยาทั้งกระสุนหมดตัว14เอาไปเลย18โอเคไปได้แล้วใช่ไหมกระโดดเฉียงๆ Dead end. Maybe if I go outside, I can find another way up. Oh, another close one. This must be yours. But there's only one way to be sure. I better check for the relic. The relic. And my focus picked up data on it. It's not a beacon, it's a tourist map of San Francisco. If the Quen could read this, they wouldn't need to send scouts out blind. I should tell Alva. Aloy, I'm here. Alva, I found some data I think Bohai might be interested in seeing. I'm sending it to you now. I'll pass it along. Thanks. I better take this relic back with me. Give it back to Jomar. Along with the bad news. โอเคจบเควสมันดูสั้นๆอยู่เนอะ Ancestor, you returned. Did you? I'm sorry. How did he die? The tower was a sunwing nest. He went in there looking for cover, but he was holding on to that when I found him. Horace. I read the data on it. It had a map that can help your people get the lay of the land without risking more scouts. All of us sharing it with Bohai right now. It's a good thing your brother protected it. I'd trade all the data in the legacy to have my little brother back. But I'm glad that something meaningful came from his death. As promised, you now have access to my weapon stock. If you bring me the right resources, I can make you anything you see there. Actually, why don't you give this a try? One of our best. And if it's of use, you know where to find more. Thank you. I'm really sorry for your loss. I know you are. And I'm grateful. โอเคได้อาวุธมา1แต่ไม่ได้ใช้อยู่ดีใช้กระสุนเปลืองมากโอเคเติมเสบียง
you need anything else. โอเคไอ้เควสนี่ผมว่าผมจะละเอาไว้ก่อนนะขอโยกมาทำอันนี้ก่อนไอ้เจ้าทอเน็กเนี่ยคืออย่างน้อยก็ขอเปิดแมปเปิดอะไรให้มันเห็นจุดหลายๆจุดอะที่จะรู้ว่าต้องไปปลดล็อกอะไรก่อนบ้างอะโอเคม้าอยู่ไหนไม่ใช่ม้าดิกระทิงเราไม่ทำไมเป็นสีม่วงฮะเป็นสีม่วงมันฮิปเฟตัสปะเนี่ยมันต้องเป็นสีฟ้าสิตรงนี้พื้นที่สคอนเจอร์ไม่ใช่ดิสตอกเกอร์โอเคไปเรื่อยๆLooks like the signal is coming from that tunnel. Talks. Better be careful. อันนี้น่าจะเป็นทอเน็กตัวสุดท้ายในเกมละซึ่งมันจมน้ำอยู่อาการแปลก Maybe my focus can tell me more. Something seems to have knocked the tarmac down. Maybe the current. Better take a look at the damage.ๆแบตเตอรี่หายไป1 ก้อน โอ้2 ก้อนเลยเหรอกลางคืนอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เจอแคมป์เจอแล้วนี่โอเคเดี๋ยวไปเร่งให้เป็นกลางวันเลยแล้วกันแหมกำลังจะบ่นเลยว่ามันไม่มีแคมป์ใกล้ๆให้เร่งเวลาพอเจอแคมป์พอดีโอเคเช้าพอดีจะได้ดูอะไรง่ายๆหน่อย
ต้องหาจุดยิงบันไดก่อน Those tonic parts must be up there somewhere. โอเคอันนี้จำได้บิดหน่อยมันเปลืองกระสุนโอเคจังหวะตีโดนจุดอ่อนพอดีแน่มีเลี้ยวให้ด้วยนะ ขึ้นใช่ปะThis is where those sunken tallneck parts ended up. ตัวข้างบนนี้ต้องสเตลอะหันหน้าไปทางไหน That looks like the part I'm looking for. สเตลไม่ได้สเตลแตกติดสิThat's over with. I should pick up that part now. Guess I'm picking this up. That's the end of that. โอเคได้มา1 ชิ้น And I got a hold of one of those tallneck parts. Down, one to go. เล็งตรงนี้ได้ไหมอันนี้โอ้ตายเลยมันไม่รู้ไอ้จระเข้สแนปมอร์เฮ้ยหล่นเป็นกรรมตรงนี้มันไปไม่ได้ยิงได้ไหมไม่ถึงอยู่ลึกไปงั้นอันนี้ก็ไม่ถึงโอเคอาศัยจังหวะที่มันไปไกลๆเนี่ยเอาลงน้ำว่าดันเห็นโอเคขอให้เป็นอันนี้เถอะจะได้ไปเลยไม่ใช่
มื่อกี้มันร้องตรงนี้ The second tall neck part. I should get these back to the tall neck. One more to go. That should do it. นั่นแหละปัญหาคือพอมันยืนแล้วเราจะปีนขึ้นไปยังไงเราดูทรงแล้วไม่น่าจะกระโดดเกาะในน้ำได้ Welcome back. Nice little firework. พอเดินได้ยืนได้มันเดินหนีเลยข้างหน้าเหรอขึ้นตรงนี้ไม่ได้แล้วทางขึ้นอยู่ไหนอะซ้ายไม่มีขวาไม่มีอันนี้ก็ต้องถีบบันไดลงมาก่อน ยืนได้ไหมนี่ข้างในมีบันไดหาทางเข้าตรงนี้ไม่ถึงโอเค Now to climb up to its head. เอ้ยตัวผิดทาง โอเค Time to override the big guy. ดูวิวก่อน
เสร็จสิ้นไป1 ตัวเปิดหมอกถือว่าเป็นเควสที่2ตามที่ผมคำนวณเอาไว้นะตอนเนี้ยคือผมกะว่าทำเควสเนื้อเรื่องหลักในไลฟ์สุดท้ายแล้วก็จะจบคือได้เควสทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แต่เหมือนจะนึกออกว่าหลังจบเนื้อเรื่องหลักมันมีเควสรองแถมให้เราอีกเลยยังทำต่อไม่ได้งั้นก็โอเคงั้นทำตามที่มันยังทำได้อยู่ในช่วงเนี้ย Get my kit dry at least. รอยตัวเปียกครับโอเคเติมเสบียงเสร็จมาทำเควสต่อ How? There's no way we can find our way back home. I promise you, we'll find a way home. Harriam, we're never getting that gyro compass back. We're stuck here. For good. The ancestor reborn. May we be led to truth. Jess, Aloy, what's this I hear about you never going back home? Our navigational ships. They're all gone. Destroyed by storms and reefs, and with them the one instrument we need to guide us across the ocean. There is one ship that might still hold a working gyro compass. But it's beyond our ผม reach. จำได้แล้วเควส On นี้ an island surrounded by deadly currents. ไอ้ No compass, no เคว way สที่ผม home, บอกว่า no way back to those ต้องทำหลังจบ should เก have ม never left behind in the first place. Christia. ทำตอนนี้ทำได้นะแต่ว่าค่อนข้างลำบากนะ You mentioned you left someone behind? My wife, Leandra. She works the field in the Great Delta. When I was chosen for this mission, she begged me not to come. She was scared I wouldn't return. And like always, she was right. I left without saying goodbye, and now I won't ever see her again. So you two are soldiers? Navigators, actually. I'm Harriam, and this is Christia. So you two know how to use this instrument? The gyro compass. Only I know how to read it. The diviners trained me. Harriam was chosen to memorize the charts found in the legacy. So you can't navigate the fleet without each other? It is the Quen way. The greater the knowledge held by one person alone, the greater the risk it'll be used against the Empire should we be captured by our enemies. Your tribe sure is cautious. So what is this gyro compass you're looking for? It's a device used by the ancestors to help pinpoint a ship's location, but it only works if the readings are compared to a chart. How'd you get your hands on something like that? I guess it's safe to tell you since you carry the gift of the ancestors. The diviners found them on ancient vessels back in our homeland and modified them so we could use them on our ships. Without them, we're at the mercy of the seas. You said what you need is on a ship somewhere. Yes. The ship we were stationed on. The night we approached landfall, a sudden squall hit the fleet. While some ships managed to find safe harbor here, ours ran aground. The crew abandoned ship, hoping the ocean would spare us. I thought we'd drown for sure. Thank the ancestors we somehow got washed up on a beach southwest of here. Scouts found us and brought us to landfall. Not that it matters. The only ship with the gyro compass is grounded and surrounded by deadly currents. Maybe I can help. Not unless you can fly. I can't do that. But if I find a way, I'll come back. She's an ancestor reborn. Maybe อย่าง she ที่มัน will แซว be. อะนอกจากเจ้า will จะ not บิน let ได้ myself hope just yet, but I thank you for your kindness. เนี่ย บินไปที่ซากเรืออับปางทำไม่ได้ฮะ
นอกจากว่าจะไปทำเควสปีกแห่งเทนให้เสร็จก่อนแล้วก็มาทำเควสนี้ต่อเลยเราจะว่ายน้ำไปคอนเทนต์เลยนะว่ายน้ำไปนะ I think Beta gave me just what I need to get to that ship. But I need to go back to the base first. Did you see that? Living ancestor. สรุปคือเควสนี้ที่รับมานี่ยังทำไม่ได้นะครับ มันต้องรอให้เสร็จภารกิจหลักปีกแห่งเทนนี่ก่อน หรือจะทำภารกิจหลักในไลฟ์นี้ไปเลยเฟลแล้วอันนี้เฟลโอเคงั้นเปลี่ยนมารับภารกิจของอาวาน่าจะได้อยู่นะไปคุยกับอาวาด้วยเลยเพราะว่าข้อมูลของอาวานี่มีให้คุยค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ายังไม่เคยคุยกับเธอสักครั้งเลยLooks like Gaia was able to unlock that door. Oh no. I got enough trouble with the Solo was kicking my ass. Alva. I figured I'd find you hanging out where all the data is. Of course! You look busy. โอเคคุยกับอาวา My studies are a good distraction, especially after Cauldron Gemini. Varl, Beta, Gaia, gone. And that's just the beginning. The Zeniths want to rob us of our future too. We won't let that happen. Oh, and if you have a moment, there's something I could use your help with. Back at the greenhouse, you spoke of knowledge forbidden to your people. Diviners are meant to seek out the truth in the legacy, and many Imperials sponsor them in the hopes they'll find something the Empire can put to use, thus gaining favor with the Emperor. But the Board of Overseers claims certain truths are detrimental to the stability of the Empire, like discovering one of our revered ancestors ended the world. That is why Diviners are only allowed to access segments of the legacy. Only Overseers can view it all. It ensures that any heretical data can be contained and retrieved before it can spread. What happens to diviners who break the rules? I never had the courage to ask. You said you owed me an explanation for what happened in Thebes. I'm listening. Right. I'll start at the beginning with the CO. He was an Imperial, the Emperor's nephew, in fact. As such, he sponsored many diviners to search the legacy for anything that might help the tribe, and himself. He took a special interest in anything related to Ted Faro, whom we consider the greatest of the ancestors. Ted Faro, revered ancestor. That's tough to take. I know better now, of course. Anyway, the diviners discovered that Faro spent a great deal of time in San Francisco. In fact, many of the most important ancestors did. So the Emperor's nephew convinced him that an expedition across the ocean might solve our most pressing problems. If only we could find the right data in this fabled city. Perhaps we could roll back the floods and storms that threatened our people. The Emperor declared that all the tribe's resources be poured into this endeavor. Dozens of ships were built, scouting missions were dispatched, and the Emperor's nephew was named Sio, one who wields the legacy for the good of the Empire, the living embodiment of Ted Faro, the Renewer.
It may seem strange now, but for a time, he carried all of our hopes. We really believed he would save us. We had no idea just how perilous the journey would be. You said the expedition across the sea was more dangerous than you thought it would be. What happened? We lost most of our ships to hurricanes, and scores of soldiers perished to hunger and disease. And that was before we even hit the coast. Once we landed, machines ripped our patrols apart, and we struggled to replenish our rations. There were bright spots, to be sure. We found Thebes and the greenhouse, but nothing improved the CEO's mood as his dreams of saving the tribe were slowly dashed. He became more and more obsessed with Thebes and what lay behind its door, and more convinced that the title of CEO was no mere honorific. You heard him, spouting nonsense about Pharaoh's essence and some kind of becoming. We knew these weren't the words of a sane man, but he was quick to put any who spoke out in front of a firing squad. What a great guy. The Quen are wrong about many things when it comes to the legacy. I can see that now. But what the CO became was a complete perversion of what principled diviners stand for. The pursuit of truth. I'm sorry you had to endure his madness. โอเคช่วงนี้ก็คุยเก็บข้อมูลกับเอาวาไปก่อนนะ Everyone. จะได้ไม่ไปเขาเรียกอะไรนะไปดึงเวลาในไลฟ์ที่เป็นพาร์ทเควสในเรื่องหลัก He won't execute people on a whim, if that's what you mean. But he's hardly a paragon of integrity. I can't tell you how many times he took credit for data in the legacy that I uncovered. The best thing I can say about him is that he can be trusted to always do what's best for him. Yep, sounds about right. The ancestors, is that what your people call the old ones? Yes and no. The ancestors are the greatest of the old ones. Those whose legacy taught us agriculture, medicine, warfare, leadership, and patronage of the science and arts. The CEO called Elizabeth Sobek an assistant. What's that about? Right. Well, any old one who has made minor contributions or worked extensively under one of the ancestors is called an assistant. That's how we thought of Sobek, until we met you. Our limited access to data past the late 2040s has obviously misinformed our view of the past. You mentioned the reason you came here was to help your family. Your sister... Her name is Alika. Our parents are commoners, peasants, really. When I passed the divination exams, they were so proud. It brought honor to our family and increased rations. Only Alika begged me not to leave for the research academy. Why? What happens there? Alika knew that once you enter, you're not allowed to leave or see anyone, not even your family. Unless you can get special permission and an escort by an overseer. It sounds harsh. Like the focuses we keep, diviners are few in number, and the Empire is, well, fearful that outsiders will try to steal our knowledge. Last time I was allowed to see my family was just before our voyage here. Because of my position, I was able to get them refuge from the floods within the capital. But if our crops don't recover soon, they'll starve to death along with everyone else. I promise I'll do my best to make sure it doesn't come to that. You mentioned Eric Visser? How do you know about him? The Zenith who tried to kill you? He is known to the Quen as the Protector. Combing through data related to his work led us to breakthroughs related to weapons and military tactics. Knowledge our rulers used to conquer and expand, to become the empire we are today. That's why he's one of our most revered ancestors. But based on your encounter with him, it appears he's even more ruthless than we ever imagined. Yet another distorted interpretation in a legacy. Well, at least you're piecing together the truth. If only the overseers back home would do the same.
Beta mentioned other Zeniths. Tilda, Verbena, and Gerard. I'm afraid I don't know anything about them. Whatever legacy they left behind, the Diviners haven't recovered. Tilda, the Zenith that Beta mentioned, she was the one who rescued me. Did she say why? She knew Elizabeth Sobek. Seems to think helping me is honoring her in some way. She was willing to share information on both Silence's plans and the other Zeniths. But you still don't trust her. Where I come from, the more valuable the knowledge shared, the higher the price extracted. I'd be careful if I were you, Aloy. I see you've been using your new focus. It's been fascinating. So much better than the version the Quen have. What would have taken me years to sort through, like the database you helped me recover? With this, I've been able to establish search parameters to speed up the process. This could revolutionize how diviners analyze the legacy. That is, whatever part of it the overseers would actually let us study. You wanted data, you'll find lots of it here. A diviner has never had this sort of unsupervised access to archives such as this. And knowing you, I suspect there is much that would normally be forbidden held within them. But I was sent here to help you. I would be remiss to ignore any truth laid before me. Maybe it'll help the Quen find their way back to the path of truth. Any more data catch your eye? All of it? I have so much to study up on. Years, actually. I'm particularly interested in the Odyssey. We knew the ancestors had made it to the moon. In fact, we theorized some of them had settled on it. But Sirius is way farther than that. And we thought journeying across the ocean would be the feat of a lifetime. The sheer calculations needed for space travel. It's overwhelming to think about. Even so, the Quen are way ahead of other tribes when it comes to understanding this stuff. Where I grew up, everyone thought that stars were sparks that rose from a fire lit by the goddess to guide us through the night. So, all of the tribes here are new to you? Yes, I've been studying up on them. The most fascinating one thus far has been the Tanacht, an entire culture based on the holograms of an ancient museum. There's much they've misinterpreted, not unlike the Quen. But still, there's a nobility to what they've become. They're honorable and fearless. And deadly. How are you holding up? Varl's loss is heavy on everyone's mind. I didn't know him well, but I can see how much he meant to the others. Zoe and Erend seem to have taken to it the hardest, but I don't quite know what to say to them. They need time to sort through it. And what about you? Will time heal your wounds? I don't know. I try not to think about it. I imagine you don't know anyone here that well yet, but they're a good group. It's funny because one of your friends is, well, another you. Not that you are the same person at all. I mean, you are, as in, you're both genetically Elizabeth Sobek, but even so, you're different. We grew up very differently. But sometimes different is good. Yes, of course. I hope everyone's been treating you okay. Oh, yeah, of course. They've all been extremely welcoming. And they share the knowledge they learn on their focuses with each other freely. It's refreshing. Back home, diviners can only share data with the permission from the overseers. Sounds restrictive and stifling. Yeah, you are not wrong. ซึ่งเผ่าของเควนของอวาเนี่ย Have you spoken with Zoe at all? ผมพูดเลยได้ไหมเพราะว่ามันน่าจะมีบทบาทอีกเยอะนะฮะในภาค 3 singing with Varl not too long ago. I don't think they noticed. เพราะว่ายังไงก็
โซนี่มันไม่ปล่อยเกมนี้ทิ้งไปอยู่แล้วแหละ when she did it. มันเป็นเกมชูเครื่องของโซนี่อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีในเมื่อเนื้อเรื่องมันจะไปต่อได้ก็ต้องทำภาคต่อไปเรื่อยๆ I felt แล้ว so เผ่าของ dull อาวาเนี่ย and โผล่มา nervous. นิดๆหน่อยๆโผล่มาช่วงท้ายเกมแล้ว You should ask คือ Zoe to ยังไง teach ก็ you ต้องมี sometime ภาค3 อ่ะ about Utaru music. Maybe. ไม่จบสักที Seems like everyone's ready to take the fight to the enemy. Kotalo more than most. If I were this Regala, I wouldn't want to cross him on the battlefield. Regala still has a lot of machines on her side. That's where you come in, I suspect. If my plan works. โอเคทำเควสเลย คุยตั้งนาน ข้อมูลเยอะเพราะว่ายังไม่เคยคุยกับอาวาสักรอบเลยนะนี่คือคุยกับอาวาครั้งแรก You mentioned there was something you needed help with? Yes. So, as I was sifting through data from the greenhouse, I found references to an old world system back in the Great Delta. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy revealed that the old ones used it to control flooding. But we've never gotten it to work. The whole thing is shut down. But the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was created. It's in San Francisco. Another Pharaoh facility? No, Leviathan was a project by Eileen Sasaki, another ancestor. So the legacy tells us, anyway, if we can acquire that data, we might be able to fix the system back in the Great Delta. Every year, my sister gets terrified when the long rains begin. With Leviathan, maybe she won't have to be. Okay. So, where in San Francisco is this facility? That's the thing. The data doesn't say where, exactly. But one of our diviners has been exploring the ruins. He might know. Would you come with me? I have a feeling that wherever this facility is, well, you're much better at fighting machines than I am. Of course. I'll let you know when I'm in landfall. Thank you, Aloy. โอเค เริ่มเควสของ Be อา ready วา to go on my signal, okay? I won't let you down. I know. And like I said, I'll let you know when I'm in landfall. We'll find the data you're after. I appreciate it. มาคุยที่ฐานนี่คือ Active Quest ก่อนนะฮะ ไอหนทางกลับบ้านเนี่ยทำไม่ได้ ตอนนี้ยังทำไม่ได้ ต้องรอเสร็จปีแข่งเทนนี่ก่อน เพราะต้องใช้สัตว์พาหนะที่บินได้ในการทำเควส โอเคทำของอาวาตำนานต้องห้ามอันไหนทำได้ก็ทำไปก่อนปึ๊บพามาไกลเลยว้าไปมีข่าวลือ A word? I didn't believe, but now I see. You truly are an ancestor reborn. A good omen if I ever saw one. I'm a scout for the expedition. Whatever I learn of this strange land, I will share with you, as is my duty to the ancestors. I should tell you then. My fellow scouts found ancient ruins west of here. They claim to have seen a relic of the ancestors inside, but couldn't find a way to retrieve it. Perhaps a living ancestor could discover a way where others could not. Maybe. If I find myself in the area. โอเคมาแค่เปิด The ancestors got โบราณสถาน อันนี้ไม่ทำฮะเกาะค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่า โอเคมีสตอมเบิร์ดให้ฟาร์ม โอเค ออกนอกรูนอกทางเยอะไปละทำเควสเอาวาโทรหานาง Hey,
Alva, I'm in Landfall. Can you meet me here? I'll be there as soon as I can. Aloy, I'm here. Had to sneak past a few machines on the way, but I made it. All right. Ready to talk to that diviner? Yes. He's right over there. Diviner Alva, what are you doing back in Landfall? And with the living ancestor? We're looking for the At Bay Research Center, where Leviathan was developed. The legacy tells us it's somewhere in the city. Alva mentioned you've been collecting data in the area. Do you know where it is? Yes, I stumbled across it, but there was no data there, only crumbling ruins. Tell us anyway. We might be able to find something you missed. Please, don't trouble yourself. I assure you, our search was very thorough. You're hiding something. What? That is absurd. A diviner must only speak truth, as you're well aware. Oh, you're worried you found something dangerous? Something compromising on Eileen Sasaki? Keep your voice down. Look, I get it, Nirik. You want to make it back to your family, so it's safer to turn a blind eye. But think of Leviathan. How it could help everyone. Isn't that why we're here? Don't let fear deny us that. Very well. The facility's just south of here, along the shore. But even if you find a way to fix Leviathan, it's sure to be shrouded in that which is forbidden. Too often the truth is forbidden. Come on, let's go. โอเคเช็คกระสุนก่อนพร้อมไหมไปเอาวะนำไปทางไหนอีหนูวิ่ง We're okay, right? ไม่วิ่งล่ะ Not bad with that diviner back there. You've come a long way since we first met. Nirik's like I used to be, terrified of a misstep. And with the overseers, he has every right to be. But what I've seen and learned since the greenhouse, it's so much more than what we're ไปทางไหน permitted. วะวิ่งเลาะซ้ายเลาะ Diviners ขวา are supposed เดี๋ยว to ก็หยุด seek เดี๋ยวก็วิ่ง truth, and yet so much is kept from us. I'm tired of it. มาทางจ้าซะเหลือ That เกิน should be the facility ahead. โอเควิ่งไววิ่งไว We need to find a way in. Up here. Well, Nirik wasn't lying about crumbling ruins, at least. Let's look around. Aloy, why is the ground shaking? อย่า That's บอก not good, whatever it is. อย่าบอกนะว่าเป็นในตัวนั้นน่ะ Whoa, that thing is huge. We'll have to take it out if we want to find that door. Maybe I'm supposed to go against it. สลิทเทอร์แฟง I'm with you. อยู่นิ่งๆสิวะ โอ้โหช่องนิดเดียวมันก็ยังรอดช่องได้ เอาวะโดนช็อตเราก็โดน
ากาศสุดอ่อนเห็นแล้วตรงนี้ไม่โดนอีกโอเคตาย Down it goes. We should get going. Whew. Well, I'm gonna have nightmares tonight. We should be able to look around for that data now. โอเคไปทางไหนเดี๋ยวอันนี้มันทางที่เรามาเนี่ยที่มาเก็บไอ้ซากไม่ใช่เก็บชิ้นส่วนไอ้ทอร์เน็กอะใช่ไหมใช่ค้นหาข้อมูล I see a light up in that ruin. Not getting in this way. Might have collapsed when that other thing came in. ขึ้นทางไหนจะหาทางขึ้นก่อนฮะทางนี้เหรอค้นหาข้อมูลโหตรงนู้นปะโถวิ่งซะไกลเลย I'll wait here. Don't think I can manage that. He was trying to pull that. อันนี้ Through here. After you. ความเซอร์ Time for a swim. At least the water's not freezing. Look at this place. I always try to imagine what it must have been like back when the old ones were here. Less of a climb, I bet. Come on, let's find that light we saw earlier. You okay? On every expedition, the soldiers would lay down walkways and barriers first to protect us diviners. But this is actually kind of fun. There, the console. Must have been what Neric found. Let's see if it has anything on Leviathan. Oh,
The data on Leviathan isn't here. But there's some kind of log. Delete the database? But Miss Sasaki, when you look at the reports, 3,000 exhibiting symptoms. Over 400 dead. The data's clear. Omarama is contaminating the water supply, promoting bacterial growth. And with Leviathan based on the same architecture... You're a smart kid. Top of your class, right? My father built this company thanks to world-class talent like you. And you know what else is world-class? Our legal team. So unless you want to spend the rest of your career in some dead-end, underfunded public research institute, you'll delete that database and forward all data on Leviathan to my office. Yes, ma'am. That was her. The ancestor. Eileen Sasaki. Hundreds dead. And she knew their system was to blame, but she had the truth erased. Were all the ancestors like this? Selfish, อันนี้เป็นเควสรอง ruthless, ครับไม่ใช่เควสหลัก and yet we hold them up as paragons of เป็น enlightenment เควส and เนื้อเรื่อง virtue. ของอาวา Given what we've learned, I don't even know if Leviathan will work. Hold on. Let's not give up just yet. You said before that the old ones use Leviathan to control flooding, which means it probably worked. We'll know more when we find the data on it. The recording mentioned a copy was sent to Eileen's office. To their corporate headquarters. There. Let's go. It shouldn't take us long to get to the tower. Lead on. มันบักตลกดี So what was that other system the recording mentioned? Omu Ramba? The legacy tells us it was the predecessor to Leviathan, a system that manipulated floods to bring life to a barren desert. Mine seem to know a lot about this ancestor. Diviners spent years trying to figure out how to restore Leviathan. We found a lot of data on Eileen Sasaki in the process. Though, now I wonder how Entrance is much of it blocked. is actually true. Gonna have to find another way in. The soldiers built a path on the nearby ruin. Might be able to cross over from there. Lead the way. I think this is as far as our soldiers got. We'll have to climb higher to get into the tower. I'll follow your lead. พละกำลังดั่งเคลโทสใช่แล้วเข้ามาทางนี้แล้วโดดขึ้นไป Up we go. You doing okay, Olva? Yes. Don't worry about me. มันมืดนะในจุดนี้ เช็คภาพในสตรีมก่อนโอเคพอมองเห็นมืดแล้วมุมกล้องมองค่อนข้างลำบากเลยต้องหมุนโอเคขึ้นมาแล้ว How are we going to get across? Oh, that beam looks promising. This is a lot higher up than I thought. Glintox. Well, we have the element of surprise.
Or we could sneak by and, you know, not fall off the tower. Let them fight. I haven't seen this. หวัง Up this way. หวังว่าจะขึ้นทันก่อนที่มันจะหายนะโอเวอร์ไลท์มันไม่ได้ตลอดเวลามันมีจำกัดเวลาโหแล้วมากลางคืนมองยากอีกคราวนี้ Aloy, we're really high off the ground. You can do it, Alva, okay? Just don't look down. Right. Of course. Super easy. There's the tower. Should be able to cross over. That doesn't sound But good. we are going to have to jump. After you. Gotta clear some of the debris first. Okay. Should be able to make it to the other side. Made it. Okay, Alva, your turn. Right. Yeah. Aloy, can you watch me and make sure I do this right? Come on, Alva, you can do it. มาเร็วมัน It's จะ okay. มันจะหายโอเวอร์ไลท์แล้วนะ Please don't break. Alva! I'm okay. Wow. That would have been a long way to fall. ดนตรีก็โคตรบิวเลย โอเคเข้ามา You sure you're okay? Oh, door's locked. You sure you're okay? Yeah. No, I'm fine. Let's keep going. โอเคต้องใช้รหัสในการเปิด Maybe there's data around here that can help with the door?วันก่อตั้ง This says the code is the month and year the company was founded. According to the legacy, it was October 2023. ตุลาคม 2023 แล้วก็ใกล้แล้วสิเนี่ย Got it. โอเค Door should be unlocked now. Maybe the data on Leviathan isn't here. Cost reduction strategy. We're talking about people's lives here. I did as you asked on Omuramba, but this is worse. Relax, Eileen. I've spoken with risk management. They're confident that the chance of another incident is within acceptable parameters. We're moving ahead with Leviathan. You know, Dad, shortcuts have a way of catching up with you. Within acceptable parameters or not. Well, one day in the distant future when you're in charge, you can run things how you want. But until then, how about you let me worry about that? Guess Eileen and her father didn't always get along. But it seems like covering up Omuramba wasn't her idea. Doesn't matter. She still had a part in it. Well, let's keep going. Her office must be higher up. Dead end. There's a ladder in that shaft, but it's blocked. I might be able to pull the rubble out from the other shaft. Let's see where this leads. โอ้ข้างนอกมืดเรียบ You ร้อย go on ahead. I'll look for a way up that has a lesser chance of falling to my death. Okay.
Hey, Alva? Yes? There's something I don't get. You said Eileen was the one who built Leviathan, not her father, so... What happened? I'm not sure. The legacy doesn't say. Either that knowledge is lost or forbidden. Or maybe we were wrong about that too. Are you doing okay, Aloy? Yeah, it's just a long way up. ตรงนี้ถึงไหมเนี่ย Hellcaster can't reach. Now, how to get up higher? How about you, Alva? Any luck finding a way up? Not yet. Whew. That's done with. ดูขึ้นมาโคตรสูงเลย Okay, I'm back at the shafts. If I blow up that fire room, the elevator might fall and open up a path for Alva. Hey, Alva? Step away from the shaft. Whoa! Oh, I can reach the ladder now. Be right up, Aloy. Looks like there's another floor above. Might be Eileen's office. Okay, I'll meet you up there. All right, another locked door. Need to Made figure out it! the passcode. These artifacts, I think these were Eileen's. It's every diviner's dream to discover even one of the ancestors' artifacts. And maybe they'll help with the door. โอเคตรงนี้รอบที่แล้วผมก็ติดนานเหมือนกันนะคือแก้พัซเซิลไม่ผ่านงงกับมันก็ต้องดู That must be the Larson McCory Award. The legacy says Eileen won it when she was 40 for her work on Leviathan. 40 Interesting. This looks like some kind of prototype. For water purification. Must be the H2 flow. What? H2 flow. Their early inventions had strange names. It's art, I think. Could it be? Yes, I think this was commissioned in honor of the company's 25th anniversary. That must be the Dragonfly 6. Ape used it in most of their construction projects. The Dragonfly 6 was their most successful model. Huh. ถึงเวลางงแล้วได้อะไรบ้าง40 How old was Eileen when she won this award? 40. All the numbers you mentioned. I wonder if they make up the passcode. ได้ It's worth a try. 40อันนี้25
มีอะไร What was this called again? The Dragonfly 6. 6 What did you say this was for again? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. 25 You คือ said หลัก this was หลักสุด commissioned ท้า or ยเหรอ something? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. Remind me, what was this called? The Dragonfly 6. Dragonfly What was this thing again? The H2 flow. 6 H2 Flow โอเคไปลองก่อน ไม่รู้หรอกมันคืออะไรมาดูรูปแบบอันนี้ก่อน โอ้โหโอเคพอจะเรียงลำดับถูกอันนี้ก่อน What was the name of this thing? The H2 flow. 2 This drone was what again? The Dragonfly 6. 2 6 You said Eileen 4025 was how old when she won this? 40. 26 4025 ใช่เปล่าวะ26 40 Not 25 quite right. 6 2 4 0 2 That's 5 not it. 2โอ้ย2 6ไม่ใช่สิ2 6 2 5 4 That didn't 0 work. งง ลืมด้วยอันเนี้ย Focus might find something I missed. มีอะไรให้สำรวจไหมเนี่ย How old did you say Eileen was when she won this? 40. What was this called again? The H2 flow. What was this thing again? The H2 flow. H2 2 What was this called again? The Dragonfly 6. What was this for again? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. How old was Eileen when she won this award? 40. มาเดารหัสมันก็มีแค่2ชุดน่ะ4 0 2 6 2 5 That did it. 40 26 25 You can almost see the whole city from up here. Corner office. Impressive view. It must have been Eileen's. Let's see if the data on Leviathan is here. ขึ้นมาเกือบยอดตึกนะชั้นบนสุดตากแดดตากฝนมาเป็นพันปีก็ยังใช้ได้สุดยอดเทคโนโลยี Well, it's official. Eileen Sasaki, CEO, chair, and worst daughter in the world. Security had to escort Dad to his vert. Guess we'll be speaking through lawyers from now on. Looking down at the world from here. It's hard to see the details. People become risk factors, statistics, far too easily. Omuramba was supposed to provide clean water, improve lives. It was easier to pretend there wasn't a problem. Easier to believe the lie was truth, but I don't want to pretend anymore. I will build Leviathan right. No more shortcuts, no more lying just to save face. It won't undo our sins. My sins. But maybe we can still do some good. She overthrew her father
took over the company so that Leviathan wouldn't end up killing people. It sounded like she regretted covering up Omoramba's failure. She wasn't perfect. Not a paragon, as the Quan believe, but not a monster either. She tried to make up for her mistakes. And now you know the truth. As for the data, Leviathan... yes, it's here. Downloading a copy now. Is something wrong? I think I'll stay here a while longer. There's a lot more data that I want to look through. Are you sure you'll be okay on your own? Down is always easier than up. Let's speak again when we're back at base. Okay. I'll see you there. Well, after climbing all the way up, why not glide down? Wait, you're going to what? Just thinking about it. โอเคเควสตำนานต้องห้ามของอวาจบเรียบร้อยน่าสนใจ50% นี่คือเปอร์เซ็นต์รวมมันเปอร์เซ็นต์รวมในเกมคือมันต้องเคลียร์พวกแอคทิวิตี้พวกกิจกรรมทั้งหมดนะฮะพวกโบราณสถานแล้วก็อะไรนะแคมป์กบฏรวมถึงการสแกนหุ่นแล้วก็เคลียร์ไอสถานที่อันนี้ที่เขาเรียกว่าคอร์ดอนอะไรเนี่ยโรงผลิตหุ่นแล้วก็เควสกู้ซากอันนี้ผมจะไม่ทำก็มีหลายอันที่ผมข้ามมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าทำในรอบในเกมพาร์ทมันก็ไม่ได้อะไรเพิ่มแล้วก็มันไม่มีเนื้อเรื่องด้วยโอเคเนื้อเรื่องเควสของอาวาเสร็จแล้วเวลาผมว่าน่าจะยังไหวอยู่โอเคกลับไปที่ฐานเลยไม่มีก็โอเคมาคุยกับเพื่อนก่อนนะฮะในไลฟ์เนื้อเรื่องช่วงท้ายในไลฟ์สุดท้ายจะได้ไม่ต้องคุยอะไรเยอะจะได้คุยแค่มันอัปเดตจริงๆอย่างของพวกทิวด้าเพราะว่าตอนนี้ก็ต่างคนต่างกระจายตัวไป I was thinking we could spar for a bit when you have the time. Oh, sure. Yeah, of course. Might be a way to deal with my anger. Yeah, beating the crap out of me makes you feel better. ถ้ากระทืบข้ามันทำให้เจ้ารู้สึกดีได้ข้าก็ยอมโอเคตอนนี้คือโซกำลังเศร้าอยู่นะฮะกับการตายของวาวแล้วก็ในฐานเราก็เงียบเหงามากเลยเพลงประกอบก็หลอนไม่ใช่หลอนเนี่ยวังเวงโอเคมีอัปเดตเนื้อหาของเพื่อนเราคุยไปก่อนเลย We're taking those space slugs down. I thought you were gonna go fight some Tanaks. I wanted to check in with you first. Yeah, don't worry about me. I'm just, picking up the pieces like everyone else. I'll be there when you need me. I never doubted that. Oh, good. I'm glad you're back. So am I. Do you think Zo will be okay? I don't think anyone's ever okay after losing the one they love. I can't tell you she's handling it better than I ever did. That keeps the rest of us level-headed. I know you hate waiting, but you'll have to stay back here a little longer. Well, you go do what you gotta do, but are you okay? It's not just Varl we lost. Beta's gone.
I almost lost it when I realized my sister had been taken by Derval back in the Sundom. I'm getting her back. That's all that matters. Understood. I need to get going. You better get there before Catalo tries to take on Regala's entire army by himself. Yeah, do me a favor. Don't go disappearing on us again. I'll do my best. โอเคคุยกับเอเลนเสร็จเรียบร้อย Well, now I know where metal flowers come from. A last-ditch effort to stop the Pharaoh plague. Demeter must have started distributing them after it took refuge in the greenhouse. This must be from the cool route. Between the Rockbreaker and the Slitherfang, Regala really wrecked the arena. And I have a feeling she won't stop trying until Hikaru's dead. Okay, คุยกับโซ Thank you, Aaron. Think you can manage things here while I go help Hikaru? Stopping Regala's war. It'll help us take the fight to the Zeniths? Yes. Then I'll make sure the rest of us are ready upon your return. Okay. How's Aaron doing? For a moment there, he thought he'd lost both you and Varl. But he never truly succumbed to despair. Guess that Oseram's stubbornness comes in handy sometimes. We'll be facing Spectre drones soon. Aaron and Catalo have fought them before, so... Already asked them to run us through some combat drills. Aaron moves like an oaf, but he's good with that hammer. I know we both want to make the Zeniths pay for what they've done, but once we infiltrate their base, our priority will be to get Gaia and Beta out of there. Don't worry. I won't go seeking revenge like some blood-crazed Tenakth. Wherever your arrow strikes, mine will follow. Let's hope we hit our targets. How to go with the chorus after we fix the land gods? They were shocked when I told them that our lands would soon be on the mend. I thought Fane's eyes would pop out of his head. But of course they had no choice but to take it as good news, even if it meant all their preaching about meekly accepting our doom was exposed as rot. To be honest, I found the conversation to be highly enjoyable. I'm glad. You deserve it. They're lucky that you never gave up on saving them. I need to get going. Okay. Whatever you plan on doing against Regala, you better return to us in one piece. I'll try. ทั้งฐานก็เหลือแค่3 คนโอเคคุยกับอาวา Aloy, do you have a moment? Aloy, I'm glad you're here. I wanted to give you this for helping me get the data on Leviathan. I didn't really know what to give you, so I asked Zoe what you might like. Thanks, Alpha. I'll put it to good use. ขออภัยเสียงหมาเห่าด้วยฮะผมก็รำคาญมันเหมือนกันนะ Tilda's the one who rescued me. Same one that ถ้า spoke เกิด to เสียงมัน Beta เข้ามาใน when ไม we ค์นะ were ผม told. ก็ไม่รู้มันเห่าอะไรมันนอนแล้วมันเฉยๆแล้วมันก็เห่าของมันอย่างนั้นนะหมา She แก่ was นะ with Sobek. Seems to think helping me is honoring her in some way. She was willing to share information on both Silence's plans and the other Zeniths. But you still don't trust her. Where I come from, the more valuable the knowledge shared, the higher the price โอ extracted. เคที่เท่าที่ดูเวลายังเหลืออยู่นะ Aloy. เพิ่งชั่วโมงครึ่งเองผมว่าผมจะทำเควสปีกแห่งเทนต่อเลยนะประหยัดเวลานะไม่ใช่ประหยัดเวลาคือรวมเวลามันไปเลย Have you looked through the data we recovered on Leviathan? There เพ is ราะว่ามัน much to sort ตอน through นี้ก็ยัง still, ไม่ but ดึกไม่ดึก I've คือไม่ใช่ believed ผมยังไม่ we'll ง่วง get it operational and turn back the floods. แต่ And เควส I've ปีก given แห่ง more เทน thought to มันก็ everything ไม่ we've นานเท่าไหร่ uncovered about ด้วย the นะ ancestors. เช็คจากรอบที่ The แล้ว overseers would have us believe รอบ they ที่แล้ว were ที่ผมเล่น EP infallible ปีกแห่งเทน paragons. ไปมันใช้เว But ลาไปประ Pharaoh มาณ wasn't. Not even close. 40 นาที His greed led to machines that 40 devoured นา the ที world. นี่ตัด The archive of the ตัด old เรื่อง ones คุย was เรื่องอะไรกับ destroyed, พวก just โซ to หลังจาก erase ที่ his วาว mistakes. ตายไปแล้วด้วยก็ช่วง So, when we learned that Eileen had a hand in ช่วงท้าย covering ไล up ฟ์ที่แล้วที่ผมทำไป hundreds of deaths, ก็น่าจะประมาณครึ่ง started ชั่วโม to ง think they were all the same.
selfish, egotistical, โอเค cruel. ทำเควส But in the end, เปลี่ยน it's เทนไป not ด้วยเลย that simple. The truth isn't a straight line of ink on a crisp scroll. It's a splatter, smudged and faded on stained parchment. I wish more Quen could see that, instead of looking the other way or twisting the truth to serve their own schemes. I doubt Bohai would agree with you. No, nor the rest of the Board of Overseers. As Eileen said, it's easier to believe the lie is truth, but it's worth fighting for. And this diviner, at least, won't settle for anything less. For that, I thank you, Aloy. โอเคที่ผมบอกว่าผมจะทำไอ้เควสปีแห่งเทนอะคือมันมีข้อมูลอยู่ว่าในเควสสุดท้ายเนี่ยในเควสสุดท้ายของเควสในเรื่องหลักนะฮะมันโดยรวมแล้วประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าก่อนที่จะไปทำเควสจริงๆอะมันมีข้อมูลให้เราอัปเดตกับเพื่อนแล้วอะเฉพาะแค่คุยเฉยๆนะชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเพราะว่ามันเป็นศึกสุดท้ายไงแล้วก็มีข้อมูลที่ต้องอัปเดตระหว่างเรากับเพื่อนเยอะมากๆเลยแล้วก็แบบว่าหลายๆอย่างก็แบบเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครด้วยผมเลยต้องคุยเลยจะรวบทุกอย่างให้มันกระชับที่สุดนะเลยขอทำเควสปีกแห่งเทนต่อเลยแล้วกันเป็นการทำเควสหลักในไลฟ์เควสลองด้วยฮะเดี๋ยวผมไปใส่ในไทม์สแตมป์เอาแล้วกันโอเคอิงจากไลฟ์ในเรื่องครั้งที่แล้วคือก่อนที่เบต้าจะโดนจับตัวไปเนี่ยเบต้าให้ข้อมูลโอเวอร์ไลท์ซันวิงกับเรามาระหว่างที่กำลังทำการจับฮิเฟสตัสนะแล้วไอ้พวกเซนนี้ก็มาป่วนซะก่อนในการโอเวอร์ไลท์โอเคพวกนี้ก็โอเวอร์ไลท์ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอเวอร์ไลท์เราเจอได้โอเคสัตว์ปีกแล้วก็ไม่ต้องใช้วัตถุดิบในการคราฟในการสร้างอะไรเลย Override installed. Now to find a sunwing. โอเคซันวิงมันอยู่บนฐาน There's some roosting at the top of the mountain. I'm clean my gear later. I can do yours if you want. เดี๋ยวก่อนขอเช็คอุปกรณ์ห้องเราอยู่ไหนวะจำห้องเราไม่ได้สักทีเนี่ยกระสุนครบOh, looks like I can open that door now. อันนี้ห้องเราใช่ไหมโอเค Focus. It's Varl's. I used to think no Nora would ever accept one, but Varl did. Even when he was overwhelmed, he refused to let me push him away. เติมเสบียงโอเคไปจับซันวิงกันทางออกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สิ There's a lot of stuff in here. All the errand and Katalos, I'm guessing. มี GPS เราก็ไม่วิ่งตาม GPS ด้วยนะOkay, I need to find a sunwing to override. Better head up the mountain. แป๊บนึงอะเกิดอาการเราขอเช็คก่อนเมื่อกี้ไลท์มันตัดไปมันก็ปกติดีนี่หว่าแล้วทำไมสัญญาณเชื่อมต่อมันอยู่มันตัดไปเองแต่ผมเช็คภาพในไลฟ์มันก็ปกติอยู่นะ
เลยกลายเป็นไอติม Good. There are sunwings up here. We'll have to approach them quietly. Got it. This is it. I'm in the air. โอเคมันบอกให้เราบินมาฝั่งตะวันตกTilda? I'm in the air. Then you'll want to pick up an energy cell on one of the ancient Horus Titans. But first you must send out a pulse to activate them. I've sent you the necessary software. To deploy it, you'll have to override one of the communication machines you refer to as Tolnecs. There's one in the middle of the desert that should do nicely. On it. โอเคบังคับต้องเอาใหม่ไม่ได้ขี่นานงงโอเคไอ้ทอเน็กตัวนี้ตามเนื้อเรื่อง There's a tonic. Need to get on top of its head. I don't know how to land this thing. Made it. Just gotta override it. Okay, Tilda, I've overridden the tall neck. Good. And the energy cells are now primed. Simply pick one up on a Horus. The nearest one should be northwest of your position. Dropping it on Regala's machine should produce quite a spectacle. Thanks for the assist. I told you, I want to help. Whoa! I'm gonna have to get used to that.แต่ผมก็พยายามจะบินขึ้นมันก็กดลงอย่างเดียวเอง Regala's rebels. Reinforcements, maybe. Heading for the grove. I hope I can do it. เห็นก็แค่นั้นยิงไม่โดนหรอกทำเป็นกูโอเคอันนี้คือมาเก็บระเบิด EMP นะ There's the energy cell. Right on the Titan's back. Got the cell. Now onto the grove. อยู่ไหนก็ Pulse from the tonic Oh, should have 800 reactivated all the energy cells in the region. I
should be able to pick up more from any horse I fly to. It'll be useful, even after I deal with Regala. โอเคกำลังดีโอเคกำลังบวกกันอยู่นะข้างหน้านี่ควันไฟขึ้นแล้วไปสมรภูมิแล้วInside. Kara will soon be dead. It's all over, Chaplain. I gotta drop it now. Here it goes. คนไม่เป็นไรแต่หุ่นเป็น It's Aloy. She flies on the wings of the 10. The tide has turned. Push through. 'End of the line, Hakon. Now on your knees, and I'll give you the death you didn't have the spine to give me. They're down! The machines! All of them! They're down! What? How's that possible? Regala! Enough bloodshed! Let's settle this. You and me. Easy to say when you're atop a machine. Well, that was just to get your attention. I don't need any help to take you down. Fine. I accept your challenge. And once I'm done with you, I'll get to finish the slaughter. We'll see about that. The duel is set. Let none interfere. This fight is just beginning! มันทำดาเมจกับเกาะอยู่นะแต่ว่าเกาะยังไม่หลุดเกาะกระจายอยู่ตรงไหนเกาะกระจายมาสิเกาะกระจายมาสิมาอาทิมาเดี๋ยวตรงไหนเลยตรงหัวไม่หลุดสักทีตรงหัวนี่เกาะหมดแล้วนี่เกาะหมดแล้วนี่เหลือแต่หัวนี่ยิงแรงเว้ย
ต้องหัวไม่หลุดไม่ยอมหลุดอ่ะจะตามเควสนี้ไปหมดโอเคไม่ยอมหลุดงั้นก็เอานี่ไปกินจุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอเราแกล้งนี่โดนแกล้งเป็นไงล่ะอ้าวเกาะมาจากไหนแล้วเมื่อกี้ระเบิดทิ้งไปหมดแล้วSo that's how it's gonna be. จะบอกนะต้องระเบิดเกาะมันใหม่อ่ะอุตส่าห์ระเบิดไปแล้วเมื่อกี้รอบหนึ่งนะโถร้องแอะแอะแรงว่ะเกมนี้ก็ได้มาสิออกมาแรงว่ะแรงไม่ไหวมึงกับมึงเหมือนกันละIt ends. Yeah, it is. I will carve my story into you. เฮ้ยทำไมระเบิดเลยล่ะนี่สิมาธนูใครแรงกว่ากันมาเจอของแรงอ่ะเฮ้ยติดสายฟ้าได้ไงดอกละ500เอาสิธนูแรงอ่ะอันนี้ดูธนูนิวเกมพัทนะฮะ1,144แม่มีบล็อกและเคาน์เตอร์เหรอตายฮะมันบล็อกแล้วมันติดพลาสมาเริ่มเฟส 3แล้วไม่เริ่มเฟส 1ใหม่นะมาไม่เล่นละไม่โดนด้วยก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค
มดแล้วสิกรอบมาไม่เล่นแล้วเมื่อกี้ติดเล่นไม่หน่อยมาไปไหนล่ะไปไหนล่ะลุกขึ้นมาสิโอ้ทะลุได้ไงมีเฟรมมาตายI'm not giving up. You think you can defeat me like this? อย่างเงี้ยปราบด้วยนี่แหละตบไปสิมามีเยอะคือเกาะกระหม่อีกแล้ว Here I am again, on my knees before bootlets and cowards. Go ahead, run me through. Shut your mouth, traitor. It was you who flew in on the wings of the 10. You who challenged her. By our rights, you must decide her fate. I spared her once. It only made things worse. She was the best of my marshals. What a waste. She's dangerous, all right. But maybe that's exactly what I need. Cowards! What more do you have to conspire about? Whether you live or die. โอเคตรงนี้เป็นทางเลือกนะในการเล่นรอบที่แล้วผมเลือกไว้ชีวิตเลกาล่านะแล้วก็พาไปสู้ในศึกสุดท้ายแต่มันก็พิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์คือผมก็รู้แล้วว่าไม่ว่าเราจะเลือกไงนางก็ตายอยู่ที่ว่าให้ตายตรงนี้หรือไปตายที่ศึกสุดท้าย You led a rebellion that tore a tribe apart, all for bloodlust and revenge. Maybe the only thing you deserve is to die right here. ก่อนหน้านี้รอบแรกผมเลือกหัวใจนะคือชวนเลกาล่าเข้ากลุ่ม You want to ally with her? อันนี้ก็ชวนเข้ากลุ่ม Despite all that she's done, she's never been one to break her word. ไม่เชิงชวนเข้ากลุ่มประมาณว่าจะใช้งาน Will she give it? I won't beg for my life. Decide. เห็นไหมตอบอันนี้โอเคฆ่าทิ้ง After all that you've done, I can't let you live. Finally. คือต่อให้ปล่อยรอดไปแล้วเราพาไปสู้ด้วยก็แค่โดนหินทับตายประมาณว่าช่วยถ่วงเวลาให้ไอ้ลอยหนีจากหุ่นไปนะเรื่องเลยคือผมอยากเห็นฉากด้วยว่าฉากเนี้ยแบบไม่ว่าชีวิตเลกาล่าจะเป็นยังไง Chief, there's something you both need to see in the throne room. He surrendered to our guards outside the grove. Claims he has an urgent message for the Outlander who defeated Regala. So, state it.
It's for her alone. From an interested party. I'm gonna need some privacy. Clear the room. Put him with the rest of Regala's soldiers. เมื่อกี้ปล่อยแมวมาอยากออก You saved the tribe. Let me help you with your mission. No. With Regala gone, you have a chance to build the future you dreamed of. So get to your task. Then at least allow me to give you this. Regala's bow. May you always strike true with it. Thank you.คนที่ติดต่อมาคือไอ้คนที่ยังไม่โผล่มาฮะ Do you have any idea what you've just done? Oh, it's a pleasure to see you too, Silence. Congratulations on your victory. You saved the Tanakh for a few weeks. Unfortunately, you've doomed the entire planet as well. Wrong. I don't need a Tanakh army to defeat the Zeniths. Oh, Eloy. Have you learned nothing about the enemy we're up against? More than you, hiding whatever hole you found. My idea is just better than anything you ever came up with. Go on. No, not here. We're doing this my way. Face to face, and with the weapon you've developed. And why would I agree to that? Because I'm your only way of beating the Zeniths, and getting the copy of Apollo that's on their ship. ยื่นข้อเสนอ At my base. ที่ Mountains west of Silent Song. ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะ Silence and follow the person อ who พอลโลเนี่ยคือแหล่งข้อมูลของโลกเก่านะฮะโลกยุคเก่าที่ไอ้เจ้าไซเลนเนี่ยมันอยากรู้ไซเลนคือมันชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชอบเรียนรู้ข้อมูลทุกๆอย่าง Tilda, you there? I did it. Silence is on board, so head to my base. Impressive. I'll be there as soon as I can. Now that I can fly, Okay. I'm gonna see what else I can do before I head back. ภารกิจความเป็นอันหนึ่งอันเดียวอันเนี้ยเควสสุดท้ายนะฮะผมยังไม่ทำมีธนูใหม่ให้ได้มาเมื่อกี้ธนูของเลกาล่าอันนี้มันธนูอะไรอะลูกกระสุนอะไรทำไมกระสุนอันที่สองผมไม่เคยเห็นนะโอเคเอาไว้ก่อนภารกิจนี้ยังไม่ทำโอเคจบภารกิจหลักปีแห่งเทนเพื่อที่จะมาปลดล็อกภารกิจรองที่เหลือฮะสิ่งที่สูญหายคุยกับโคทัลโลโอเคกลับมาที่ฐานผมว่ากลับมาที่ฐานมันก็แอคทีฟมันจะเป็นแอคทีฟเควสสุดท้ายเลยหรือเปล่าหรือวิ่งเข้าไปคุยกับตัวต่อตัวได้ตอนนี้ก็คือต้องการจบเควสรองให้หมดก่อนนะจะได้ไปเควสหลักเควสสุดท้ายไปเลยนั่นไงจริงด้วย Hey, Mr. Know-It-All is here. You know, your focus buddy who never smiles. I didn't know what to do with him, so I had him wait in your room. Got it. Thanks. บังคับคุยด้วยคัดซีนWell, Silence. Looks like you finally found a door you could open without me. I'm glad it's there, actually. It kept me from having to mingle with the company. But enough prattle. I believe you owe me an explanation. Your plans for the Zenith base. You're right. I do owe you.
my spear in your throat for deceiving me again at the Hades Proving Lab. I doubt you asked me here for that kind of reckoning. No. Right now, I need your help. So I'm giving you one final chance. But if you ever betray me again, I will kill you no matter what the circumstance. Understood? Very well. Though we'll both face a decidedly short future if you can't get us inside that base. Aloy, your other guest is here. She's, coming to you. Thanks. Good timing. The truth is, I can't actually get us into the base. But she can. The company you keep is even worse than I thought. Not a fan of surprises, are you? Oh, look. That must be your little invention. Does the weapon work? Without self-destructing? Of course it does. I've eliminated the imperfections and greatly improved its design and output. How can we be sure? Care for a demonstration? เฉือนเหลี่ยมมาสุด Enough, both of you. We're in this together, at least for now. Go talk to Erend. Tell him I said to give you rooms of your own. I'll come see you when I get a chance. โอเคอย่างนั้นก็คือมา active quest อันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาคุยในพาร์ทสุดท้ายตอนนี้คือผมต้องการทำเควสลองให้มันหมดไปก่อน Oh no, you first. ไม่หันหลังให้กันด้วยโอเค Better get everyone in the control room so Tilda can tell us what she knows about the Zenith base. มีข้อมูลให้คุยอัปเดตเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยไลฟ์สุดท้ายเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายละโอเคเอลอยร่วมมือกับทิวดาเพื่อหาทางเข้าไปยังฐานของพวกไซนิสส่วนไซเลนต์เอลอยร่วมมือเพื่อที่จะเอาอะไรนะวิทยาการในการสร้างอาวุธในการทำลายเกราะของพวกไซนิสนะเพราะพวกไซนิสมันใส่เกราะที่ว่าสะท้อนได้หมดทุกอย่างทำให้ไม่สามารถทำอะไรมันได้แต่ไอไซเลนเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่ทำให้ลบเกราะทิ้งได้ทำให้ฆ่าพวกไซนิสได้เอลอยก็ต้องดึงมาเป็นพวกชั่วคราวก่อนโอเคคุยกับลูกพี่โคทาโร่ Haven't seen you since the battle at the Grove. How are you holding up? I saw you fly on the wings of the Ten and paralyze Regala's army with lightning. I would say that I am inspired. Thank you, I guess. It is I who should be thanking you. โอเคอันนั้นผมก็เก็บไปคุยในไลฟ์อันนั้นนะไลฟ์สุดท้ายเลยผมไปจบเควสของพี่กันเลย You wanted to talk about your arm? Indeed. It's time to test it. And I want you to be there. Okay. How are we doing this? Not how. Where? Will you meet me where we felled Regala's tremor tusk? Right where the river bends? Sure. อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้จบเควสพี่แกนะให้พี่แกได้แขนเหล็กมาแล้วอะพอไปถึงศึกเลกาล่าที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ในคัตซีนพี่แกก็ไม่ใส่แขนไม่รู้ทำไม I have to go. But I'll be briefing everyone on the plan soon. Understood. Like I said, I'll call you when I'm close to Regala's old outpost near the bulwark. May the Ten guide your way. โอเคจบแล้วก็โคทาโร่Did you need something? ไม่ยังไม่คุยแหมชวนคุยตลอดเลยโหใช้จนหมดเกลี้ยงเลยโอเคครับเควสลูกพี่คอนทาโร่ข้ามโลกอีกแล้ว
ดีนะมีจุดวาร์ปตรงนี้ Pretty sure this is where Kotalo wanted us to test his new arm. Not sure what he has in mind, though. I should contact him. Let him know I'm here. Hey, Kotalo. I'm by the tremor test site, where we agreed to meet. Want to test that new arm of yours? I'll be there shortly. Thank you for waiting. Maybe now you can tell me what we're doing here? Not just yet. Follow me, please. Someone's being awfully ลี mysterious. ลาด้วยนะพี่ ไม่ยอมบอก Sweet time telling me what you wanted to do to the bulwark. Consider this my revenge. Fair enough. This is it. What am I looking at? Oh, you'll see. Come. All right, talk to me, Kotalo. I wish to test the arm on that. It has masked the valley for some time. Killed more than a few of the Sky ไอ้ Clad. เขาเรียกอะไรนะหมานรก But no longer. I'm honored to help. นี่มีเพ้นท์ด้วยนะ เพ้นท์ลวดลายของเผ่าเทนักไว้ด้วย After you. แต่นิ้วไม่ครบนิ้วหายไปนิ้วนึง Let's see how this thing likes the taste of metal. โคตรแรงเลย เอ้ยยาหมดไม่ได้เติมยามาก่อนเว้นแล้วกระเด็นไฟลุกลงน้ำก็ไม่ดับ Feeling better. ต้องใช้ยา ดูพี่ล่วงอะ My thanks. ตาย Well, I think it's safe to say the new arm works fine. Agreed. Then why are you taking it off? This is what I am now. What I overcame. Anything else feels wrong. Like a disguise. I'll use the new arm when I need it, but the rest of the time, I will simply be myself. I wouldn't have it any other way. You have my thanks for doing this with me. Here. Something to mark our victory. Thank you. I'll see you later then. The 10 be with you, Aloy.
คือพี่แกได้แขนใหม่ก็จริงแต่อย่างที่บอกแกจะใส่เฉพาะตอนสู้นะตอนปกติแกก็อย่างนี้แหละจะอยู่แขนเดียวตามภาษาแกไปโอเคมีอะไรบ้างโอเคครับเควสลองที่เราทำไปแล้วตอนนี้น่าจะเหลืออีกเควสหนึ่งทางกลับบ้านที่ต้องใช้เจ้าซันวิงเนี่ยในการเข้าไปเก็บของโอเคนี่เป็นภารกิจรองภารกิจสุดท้ายแล้วงั้นทำการวาร์ปมาที่นี่เรามีรับเติมของก่อนเราที่แล้วลืมเรียกไม่ได้โอเคต้องวิ่งออกไปนอกเขตหมู่บ้านก่อนไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันไม่ให้เรียกในนี้เลยตกใจหมดมีจุดให้จอดนะอย่างกับเฮลิคอปเตอร์มีจุดให้จอดซันวิงด้วยโอเคเควสลองเควสสุดท้ายครับก่อนที่จะปิดไลฟ์โอ้ตีนเพียบเลยทั้งบนบกทั้งในน้ำบนฟ้าMachines. Gotta be careful. A wrecked coil ship. Must be the one Harry and Christia were on. Should be able to look for that gyro compass with my focus. Compass here. มันไม่ยอมให้เราสำรวจอย่างเดียว I should check in the scrap piles up there. Just to be sure. โดนไหมโดนตายแล้วโอ้โหยิงไม่โดนแต่น่าจะโดนดาเมจโอเค
โห2,000 ลูกตา That'll make things easier. That's it. This thing took a beating. Not sure it still works. Better take it to Harry and Christia. Maybe they can fix it. โอเคไหนๆก็มาแล้วมีของให้เก็บเพียบเลย Wings holding up? ไม่ถึงติดกันนะติดกระดงเรือโอเคแต่เพิ่มความไวผมขอวาร์ปไปเลยแล้วกันBy the ancestors. You're back. Is that? I'm sorry. It's broken. Our last hope. No. There has to be a way to fix it. How? เหมือนจะยังไม่จบ We นะ just need to replace the batteries and the sensor unit. Right, because they're just lying around a jungle จริงด้วย for ยัง us ไม่จ to บ find. Wait. The ancient fleet. It might have what we need. What ancient fleet? When we abandoned our ship, we were washed ashore on a beach southwest of here. There were ships built by the ancestors there. Overseer Bohai will never let us go there. He won't risk losing any more navigators. He needs us to guide the fleet home. No one's going home without a working gyro compass. I can get them for you. You'll need to look for a sensor unit. They're usually on a ship's antenna. And batteries. 3 of them. They're small, so they might be hard to find. I've got something for that. We put our faith in you once again, ancestor. เพื่อความไวทุกอย่างวาร์ปอย่างเดียวอะ This wind's drying out my eyes. Harry and Christia said I'd find ancient ships in this area. I should take a look. There, the second ship. Maybe it has what Harry and Christia need to fix the gyro compass. Hạ thang lông rồi.
ship's antenna. Let's hope the sensor unit is still intact. Sensor unit. But there isn't any recording. This is the USS Anchorage. Hailing. Anyone who's left. The Medina, the Omaha, and the New Orleans are down, and the swarm just cracked the Harris open like an egg. Incoming! Hold on! เกลียดมากเวลาเจอมันอยู่ในน้ำเนี่ย The lead Horus is heavily damaged. If we can concentrate fire, maybe we can still take it down. I think we've got a ping on the Hamilton! Lost it! Sensors down! We're sailing blind! It sounds like their sensor unit was taken out. They were trying to reach other ships. Guess I should find the batteries now. My focus should pick them up. แบตเตอรี่ก้อนที่2 Another battery. Just need one more of these.บินเนาะเราว่ายน้ำออกมานอกเขตนะ Take a look inside that shipwreck. See if there's any power sources there. Sweet. Focus picked up coordinates from the transmission I found. If there's more shipwrecks there, they might have an intact section. เดินทางด่วนไปเลย I think that broken building is the ruin that Quinn Scout told me about. There should be a relic inside. That ship has an antenna. A dreadwing perched on it. Dreadwing on. Left it. I have to deal with it before I can look for the sensor the Quinn need. ไหนวะมาสิวันนี้หมดแล้ว
6%ที่ติดสถานะกัดก่อนแต่ว่าติดบ่อยมากเลยเนี่ยโอ้คว้างไปไหนวะนะอ๋อนี่ก็ต่ำไปไม่ถึงดึงมือได้เอาติดเฮ้ยมาติดโซ่เฮ้ยมาติดเถาวัลย์ติดเถาวัลย์ล่วง Okay, I should be able to check out that antenna now. An intact sensor unit. This should be all that Harry and Christia need. Looks like there's one more transmission in here. This is the Hamilton. Anchorage, your transmission has been received. Targeting the lead Horus. Just lost a starboard missile battery. Can't fire. We're empty. Damn it. Captain, there's nothing left to fire. Your orders. Set a course for the Horus chassis. Ramming speed. It's never a happy ending, is it?โอเคหาจุดจอดเดินไปส่งเควสI found what you need. Thank you. I'll get working on the gyro compass immediately. I'm coming home, Leandra. You've done us a great kindness, Aloy. Christia is not the only one with people waiting back home. She'll be able to fix that gyro compass in no time. We'll never be able to thank you enough. But this should be a start. If you need anything, tell Bohai to contact Alva. I'm sure she can help. May the ancestors steer us true. I can't believe we're actually going home. โอเคภารกิจลองน่าจะหมดละโอเคฮะลองภารกิจลองมันมี28ภารกิจหลักมี17ภารกิจซึ่งก็เหลือภารกิจเดียวเหลือแค่ภารกิจความเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ซึ่งจะทำในไลฟ์ต่อไปถ้าเป็นไลฟ์สุดท้ายของเนื้อเรื่องโอเคในไลฟ์นี้ก็ได้หลายเควสอยู่เพราะผมรวบตึง โอเคครับโอเคเวลา2 ชั่วโมงกว่าน่าจะเท่านี้ถ้าเกิดว่าฝืนทำเนื้อเรื่องหลักต่อไปมันจะยาวนะอีกประมาณ2 ชั่วโมงผมไม่ไหวอยู่ต่อไม่ไหวโอเคขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูมากๆครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์วิดีโอแล้วให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อๆไปโอเคเกริ่นไว้ก่อนว่าพอเล่น Horizon รอบ New Game Plus เสร็จนี่ผมก็จะหาโปรเจกต์ใหม่ๆเล่นเกมใหม่ๆเล่นอยู่ดีซึ่งที่เล็งๆไว้ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 เกมอะเป็นเกมเก่าแล้วแหละโอเคเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปบายครับ